Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput, aajukua unammisussat tullii arnani piareerluinnalerput. Tassalu timersoqatigiiffik Nuuk, tungujortunik kiateqartut, aammalu GSS, qorsunnik kiateqarlersut. Tassa una unammineq aamma aqagu ingerlanneqartussaavoq, aajuku Nuup arsartussai taagupallassinnaavagut: Johanninnguaq Ottosen Møller, to Pilunnguaq Olsen, tre Pilunnguaq Rosing Wille, fire Navarana Davidsen, fem Sasha Kilimi, seks Nunu Marie Lukassen, syv Aviana Kajammat, otte Niviaq Holm, ni Belinda Lange, 10 Christina V. Lange, 11 Monika Olsen, 12 Ruth Jacobsen, 13 Tippu Rafaelsen, kiisalu 14 Carla Markussen, sungiusaasorivaallu Gustav Ostermann Egede. Taanna makitsipput. Takusinnaavugut. Piareerluinnalerpullu. GSS arsartorussavai: nummer et, Nivi Fly, to, Najaja Anja Lyberth, tre, Andrea Andresen Carlsen, fire, Anja Hallmann, fem, Ivana Meinke, seks, Pilunnguaq Broberg, syv, Ulla Kleist, nummer otte, Lykke Frank Hansen, nummer ni, Panu Petersen Grønvold, nummer 10, Nivi Fleischer Berthelsen, nummer 11, Malene Chemnitz, nummer 12, Aviaja Hallmann, nummer 14, Nivi J. Petersen, nummer 17, Ivana Holm, sungiusaasorivaallu Kim Ostermann Petersen. Unamminermi aqutsisuussapput, qanormaa ateqarpat? Gunnar Sørensen. Taavalu Petersen. Enok Petersen. Enok Petersen. Tassa una unammineq aamma oqarsinnaavugut, tassa nalunartuaannartoq, ila aqagu unammeqqittussaapput ukua. Aappi. Una unammineq aqagumut kissassiutaavoq. Kisiannilu soorunami tamarmik ajugaarusuk. Ajorsarusunnaviarnatik. Ja, taava, ila. Taamaammat taanna nalunarnerpaasarpoq. Ja. Killiliinissaq qanoq sukataartiginissamut. Suu. Taavalu aqagumut sipaarnialaarluni. Ja. Tassa arlaleriarlutik ukiup ingerlanerani uku massakkut unammilersut naapittarput. Tamatigut unamminerit immikkoortuani siullermi naligiittorujussuusarput angusaqattaallutik, kisianni taava unamminerit immikkoortuat aappaani tamatigut GSS siuarnerusarluni. Takussavarput uani qanoq ingerlassanersoq unammineq. Suu. Aamma tassa taanna eqqaasarput ila arsartunik una sipaarfiusinnaagami aappaatigullu aamma uku ingerlalluartut aamma immaqa ingerlalluartiinnarusullugit aamma isersimatikkusunnartarlutik. Ja. Tassa taanna sungiusaasut immaqa niaqorluutaasa annersaat. Tassa. GSS-imi Nivi Fleischer Berthelsen aamma Andrea Andreasen ullumikkut freditaapput. Tassa aamma unamminerup tullia aamma angutini GSS Nuullu aamma unamminissaat aamma tassa. Suu. Aqagumut aamma kissassiutaassasoq. Ajugaaniutivinnissamut. Ja. Tassa aqagu 23 timer qaangiuppata unammeqqissapput. Taakkoqqissaat. Suu. Christina Lange. Sakkortuallaanngitsumik isertitseriarami. Panu. Panu taanna pikkoriffigisaramiuk. Ala. Appakaatillaqqikkami. Bakkimi talerpigaluarluni talerperlermiittarami. Kisianni saamiata tungaanut ingammik aallariallaqqikkami. Ja, taamaappoq. Aviana, itigajuittorujussuugaluarpoq tassanngaanneeraangami. Inuusuttunnguaq siunissarissaartoq, assut pikkorissoq, Aviana Kaajammat. Aamma aana nummer 3 kiatilinnut arsartuini. Imminut taakku ilikkarluarnikuuvoq. Suu, Pilunnguaq Rosing Wille meeraallutillu arsaqatigilernikuupput. Avianalu Pilunnguarlu. Nivi Fly soorluuna aamma GSS mållinje ullumikkut aallartilluarniavissoq. Nivi aallartilluaraangami, arsarluaraangami pisassaarpiarneq ajorami. Suu. Nuummiut inissilluartariaqarpaat arsaq immaqa oqarsinnaavoq ingammik immaqa ammoortuusaarniariarlugu qulaatigut ammut piareersitseriarlugu. Qulaata periarfissaqarnerussapput taamatut isertinnissaanut arsaq. GSS periarfissarsiorput. Ja, ja. Nuummi målimiit aamma Ruth Jacobsen, tamaana assiilluartartorujussuuvoq qeqqata nalaatigut sinaatigut. Kisianni qulaatigoortoq sanngiiffigilaartaraa maluginiarpara. Qangatorlu chokoladehøjde. Nuuk periarfissarsiorput, Christina Lange. Pilunnguaq Rosing Wille. Ai, 2 minutsertussaassuunartoq soorlu. Ila. Nikikkami Anja Hallmann. Nikisiallakkaanni 2 minutsiusarnikuugami aamma. Qanga arsaq. Advarseliusarnikuuvoq. Taaka. Ruthip ajugaat aallartilluarpoq. Ja. Nuuk måliani. Tungaanut, tungaanut. Iserteriaraat tamaasa assappaa imaannamut. Aamma aatsaannguaq taanna Nuummiut stregimut tunniuteriaraat, stregimut oqinnerpaasarpoq stusserlugu tunniussat imatut qulaaniit tunniussat. Forsvarinut ajornannginnerusarami. Taamaappoq. Forsvarit ajornartinnerusarpaat stusserlugit tunniunneqarnikut tiguuminaatsinnerusarlugit. Tassami stregimi ekspertersuugatta tamakku nalunngilatit. Ja. Ivana Holm, GSS-imi aamma isaatitsilluartartoq. Unamminermi uani isertitseqqaartuuvoq. Tassa forsvar inissivinnginnerani taanna puljeminngaanniit ilummut tunniunneqartoq iluatsippaat. Nuummiut sukkanerulaartariaqassapput tamatta kontrat arlalissuit GSS ingerlattaramiuk unamminerit tamaasa. Suu, GSS-ermiut una nukittoqqutigamik ukiorpaaluit taakkuullutik arsartut massakkut isersimasut sungiulluarnikuugamik imminnut, taavalu Nuuk arsartuut immaqa aamma nutaaqartiterlutik. Malunnartaqaaq GSS arsarnermini. Ai. Ai. Uggornaq. Aatsaannguaq iluatsitsigaluarpoq. Eqqaasarpoq stusserlugu. Ja. Kusanavimmi tunniukkaluarpaa aana Nuummiut. Naa. Ja, assersorneqarami. Assersorneqarami. Frikast Nuummiut. Tassa GSS-ermiut imminut sungiusimalluartorujussuugamik malunnartarpoq. Ilai sattaaserlutik immaqa arsaqatigiissinnaapput. Uku aamma inuusuttuaqqat eqqaasatit siornakkunni Team Nuuttut ilaasarnikuupput. GM-imut naammaataallutik ukioq manna. Siornaak finalernikuupput. Ja. 16 missaani ukioqarlutik taakku. Aviana Kaajammak Pilunnguakkut, Nuuk arsartui. Nuuk arnartaminnut. Ja. Ajugaanikuupput. Suu. Siorna aamma måli ataasiinnaagunarpoq ajorsalaarlutik. Ja, ajorsalaarlutik bronzennannikuupput finalimi angutinngeqqatalaarlutik. Aamma misilillugu Nuummiut soorlu uku bakkit paarlaatilaarsinnaasuunik illuatungaaniittut maannakkut. Suu, imaattoq. Tippo Rafaelsen, Tippo Rafaelsen, suu, ininnaavanut avataaninngaanniit misilitseqattaalaarlugu. Avataani måleriallaqqittorujussuugaluarpoq Tippo pisissinnaalluni arsaq inissilluartaraluarami. Qangama ippassaanngikkunik ippassaani ininnaaminut inissillatsiarami iluatsillattaaleraluarpaa. Ja. Kristin aamma qeqqaniitillugu. Ja, ajunngiivittartorujussuugaluarpoq. Fintillaqqissorujussuugami. Nukittullunilu. Assut. Unitsikkuminaakkami. Oqimaakkunarami aamma unitsinniassallugu. Pilunnguaq. Ila. Angivallaanngikkaluarluni silataaninngaanniit iluatsingajavikkaluarpaa. Inissilluartarami. Ila, Pilunnguaq. Centimeteriarikasik. Ja. Qutsinaalaalaartoramiuk. Kusanavimmi isertingajavikkaluarpaa. Ai, Lykke ullumi soorlumi. Passiivissumik aassartippoq, ja. Arsarluarnerpaarpasinngilaq. Nuummiut qissiavillutik. Ala. Ai, Nivi. Ala. Nivi tunniunnerlungajaavikkaluarpaa. Qatanngutaata, katammagu, qatanngutaata Nivia nukkaminnik tunniuttooramiuk. Tassa angajoqqaajulluni aamma immaqa imaat uku unammigaangata. Tuiluaa illuatungaa qasinalaartassuup tamaasa illersorlugit. Aamma Lykke. Silataaniit ungasiarsuaniit. Tusaasimavaatit. Kanerpaa ilaa. Suu. Nuuk arsartuinnaq aamma angutini taamaattoqarpoq. Nukaa Nuummi arsartoq angajua GSS-imi. Anaana perujutilaartannguatsiarpoq. Kukkuluttulaaqattaaleq. Ulla. Pikkoriffigisaramiuk aamma taanna Ulla Kleist isuani. Aamma GSS-ermiut tassa siumut arpapalluttarami. Amerlaninngoriataarlutik taamaattumik Ulla aamma pallissimaneqarnani taamanna periarfissamik pissarsivoq. Atorluarlugu. 3-0 GSS-imut. Minutsit quliiluat ingerlareerput. Pilunnguaq, Nivi angumasaanik arsaq iserteriartooramiuk. Ala, GSS-ermiut arsaq. Sapaginngajavikkaluarpaat. Nuummiut taamatut avataani isertitseriassagunik taakku trukne skud taasartakkagut arsaq illuatungaaneerlugu. Atortariaqaramik toqqaannarnagu. Nivi qaangissagunikku. Taamaappoq. Oj! Saamimminik misiliigaluarpoq Ivana, straffertussanngorput GSS-ermiut, takanna Panu Petersen Grønvold. Isertitseriarnissaminut piareersariartulerluni arsaq aavaa. Ai, itigajuippajaaraluarpoq Panu. Ja. Napasua eqquinnartoorlugu. Napasua eqquinnartoorpaa. Tusaalaassaagut Nuuk qanoq team timeouti paasisaqarnersoq ilimanarneruvoq angreb eqqartussagaat. Pilu anigallarpoq, navaisarputit. Tippu venstre backimut piinnaarumaarpatit illeqeqqani, Christina. Forsvarimi overgangi sillimaffigilaarnassavaat siajoqusersuppallallugit siuartitsiniaasarami taava stregimut tunniunniarsaralugu. Taava soorunami Lykke siuarfigipallaarnertussavarsi ajoqusersoraangassuit iluatsinneq ajorpaat taakkua. Taava angrebimi sivitsulaarsinnaasuugussiuk illuatungaani kisimi ingerlatsigatta systeminik aamma illuatungaani ingerlattariaqarpagut. Sukkatsinnerusarpusi angrebimi. Bliv nu ved, piger. Studse ind. Tassa. Ilumoortorujussuupput oqaasiikkuutap ilaa. Aamma tusaasimagunaramik Tippu tassunga nuuppaa. Suu. Iluatsissanera taanna apeqqutaaginnassaaq kisianni taamatut tassami. Misiliinerat tassami. Paasinarluarpoq. Aamma immaqa una sinaatungaaniittoq piffissaq ilaa fløjimiittoq bakkimut misilinneqarsinnaavoq. Aviana. Nunu Marie Lukassen bakkimut. Suu. Ilaa taava arsarnerat aalalluarnerulluni. Aamma saamimmi. Sukkatsiallassinnaavoq taamatut. Talerpiulluni, saamiup inaaniilluni akunnattoortitsilaarsinnaasarami. GSS-ermiut aamma assersuisuut sulilluartarnermik. Ja, assut. Imminnut ilikkarluarsimagami aamma tassuunakkut. Maaliallaannaq qaangerneqarsinnaannginnamik. Taamaammat sanalluartarpaa. Ai, oqajaarpugut. Ja. Christina Kusanaq. Tunniuttuusaarnerami tassani. Imaattoramik, pakasaaramikkit. Suu, Christina Lange. Taavalu ajunngivissumik taanna ila ammut pissiutigaluni qummoorlugu arsaq taannartaa. Suu. Ammooreerami Nivi. Nivi sillimagunaraluarpoq ammoortoqarnissaanut taamatut. Målmand pakasartutullusooq. Ja. Illu. Taakku eqqaasagut allamoortuusaarniarlugu. Killormoortillugu immaqa taamatut. GSS periarfissarsioqqipput. Panu. Aap, appaka. Ai, alluarpallaarpoq. Panu. Aamma aqqutaani driblipallassimasinnaagunaraluarpoq ila. Suu. Iluamik tikinneqannginnami. Naamik, nioqarnermigut alluarpallaanngikkaanni. Suu, taamaappoq. Kisianni tassa periarfissaq taamatut takkuttooraangat ilaanni tammisinnissaa arsaq puigortoornarsinnaasarami. Kisianni ukua holdit marluk isigigaanni bænkimiittui GSS-ermiut. Ui. Qanormaa bænkiinnerussuupput. Ja, GSS-ermiut taartissagissaarnerujussuupput Nuuk arsartuinnaq naleqqiullutik, taamaattumik arsarneq pitsaassusaa appartinngikkaluarlugu. Ja, paarlakaassinnaasarput. Luksusproblem. Ja. Sungiusaasuulluni aamma immaqa ilaanni niaqorlunnalaartassuugut. Ja. Kikkut iserteqqaassanerput. Tippo Rafaelsen sakkortungaatsiartumik arsaq isertippaa atorluaqattaarsinnaasuuguniuk tassa aamma målerparujussuarnik isaatitsisinnaassagaluartippoq. Suu. Aamma una Nuummiut ajoraluartumik ilaat kampi siulleq, Pilunnguaq Olsen. Suu, aamma qeqqaniittartoq. Ja. Ilaa. Seeqqua ajoquserami kisianni takuara takanna kissassaqataalluni piareersaqataasoq. Immaqa finalemi aqagu isersinnaagut. Ja. Sipaarunarpaat. Tassa Pilunnguaq aallarteqqaartaraluarpoq qeqqani, Pilunnguaq Olsen. Ja. Ulloq siullerli ajutoorami takoqqinnikuunngilarput. Ja. Immaqa kissassaqataavoq. Immaqa aqagu ajugaaniutivinnissamut piukkoorsimavoq. Assinik takunngisatsinni Christina Lange appakaanniarsarisoq. Fintillaqqikkamik. Suu. Christina unitsikkuminaattarami. Ivana Juna. Naa, sorlerun. 14. Soorluuna Nivi mianersoqqussummik nittaavigineqartoq. Tassa GSS-ermiut piareersimaannaavittarput siumut arpapallunnissaq. Ingammik Ivana, nummer 17, qeqqani assersuisoq. Siumukapalluttarput måleriartoqarniariarlutik. Tippo, tassa inissilluaramikku. Ja. Ila, saamiup inaaniitittaramikku, eqarnartumik. Ja. Tippumut, massakkut qeqqani inisseriaramikku bakkimullu. Tassa qularnanngilaq. Ja. Iluatsitseqattaassuup torrak taamatut inissikkaat, misilillutik. Tippu aamma ukioqqortunngilaq inuusuttunnguuvoq, måleriallaqqittorujussuuvoq silataaninngaanniit. Siornakkut Norsaq HC-mi aamma. Topscorerini ilaasaraluarpoq. Siornakkut Ulla taakanngaanniit ininnaamininngaanniit. Ja. Itigajuittarami. 4-3, GS 5-3, 4-3. 4-3. GSS-imut. Qiteqqupparput immikkoortoq siulleq. Suu, uku naligeerujoorput. Ja. Eqqissiivillutik arsarput aamma aqagussaq eqqarsaatigisariaqaramikku. Ja. Aamma aallaqqaammut oqarnitsitut ukioq naallugu imminnut unammisaqattaarnikuugama nalunngitsorujussuugami. Ila, ilaa. Imatut sukataarput kisianni aamma sukataarujussuarnatik. Ja. Nalunnginnamikku aqagu pingaaruteqarnerusoq. Suu, taamaappoq. Christine uani kingusinaalaartoorami Tippumut tunniunnerani. Tippu arpalluaannarsimasuuguni silataani pisilluni måleriarsimasinnaassagaluarami. Nivi Pajuk, ja. Nivi Fly, GSS måliani asserluavippaa. Siuarfigigamiuk. Suu, siuarfigigamiuk. Avianap. Lorpersimasinnaagaluarpaa ila. Suu. Team timeout, team GSS timeout. Tusaalaassavarput Kim Ostermann Petersen, sungiusaasuat qanoq oqaaseqarnersoq. Aavugut qeqqani. Taakkua afslutning, stående skud piareersimaffigineruinnassavagut. Angribimi koncentrernerullutik angribertariaqarpugut afslutningit, tålmodighed. Piffissaq eqqorlugu tunuaninngaanniit aggerlusi panu annia forsvarimi suli koncentrernerusinnaavusi arsaq aninissaata tungaanut piareersimaannaavittariaqarpugut. Ila. Yes. Yes. GSS-ermiut kukkuluttulattaalaaqattaaramik taamaattumik sungiusaasuata piumasaqarfigivai, koncentration. Ja, kalaallisut qanormaa. Piareersimassasoq. Suu. Forsvarimi suli arsaq aninngitsoq siumut aallakaareertarami tamakku annikitsualuit. Suu, iluarsillugit taavalu taakku stående skud qeqqatigut massakkut Nuummiut iluatseqattaagaat. Piareersimaffiginerullugit. Saassussinermilu piffissaq eqqorlugu aamma utaqqimaarsinnaaneq tålmodighed. Suu. Tassa immaqa arsaq sivisunerusumik paarillugu. Minut 16 ingerlareerput. GSS siuaqqapput sisamaaqqallutik. Nuuk pingasoraaqatit. Ja, ja. Nivi. Ingerlaannaq. Ui. Panumut. Ja. Panu Petersen Grønvold. Presspillillaqqittaarami. Ja. GSS-ermiut ammartoqarnissaa utaqqilluarlugu taamatut ammaaniarsarisaqattaartarami iluatsittarpoq. Uani Nuummiuni sinaaniittoq bakkimut ikiunnerusimasinnaagaluarpoq. Ja. Målmandinut ajornannginnerani. Fløjiminngaanniit måleri imatut bakkiminngaanniit. Ingammik ja, aassalloqi Anja saamiuvormaa. Ja. Anja Hallmann GSS-imi. Kisianni ja, tassa assersuisuulluni pingaartorujussuuvoq taamatut piareersimasarnissaq sanilimut ikiuunnissamut taavalu aamma isuaninngaanniit isertitseriarnermi periarfissaq annikinnerusarpoq qeqqata nalaaninngaanniit. Tippu, ala. Sakkortuallu aamma, ja, aamma aallariarnera arriikkami. Ja. Sukkatsilluaraangami unitsikkuminaannerusaraluarpoq silataaninngaanniit. Taamaammat aamma stregiminngaanniit ikiornerusariaqarpaat. Siuartinnaveersaarlugit. Assersuisut. Ja. Ja. Tassa aamma isertitsiniarnermi pingaartorujussuusarami, aamma sanilip periarfissarsiorsinnaanera ilaa. Ja. Aamma oqarneq ajaleraluarpoq. Iluatsippaat taanna team timeouternerminni eqqartugaat. Ja. Maannakkut chance utaqqillugu. Anja Hallmann. Minutsit 18 ingerlareersut. GSS arfinileraarput, Nuuk pingasoraaqasut. Ai. Ai, allorarpallaangajukkunaraluarpoq aamma Najaaja. Najaaja. Nipot GSS arfineq-marloraartillugu. Uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. GSS arfineq-marloraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 2, Najaaja Anja Løber. Immaqa aamma Nuuk arsartumik misilissinnaagaluarpaa Pilunnguaq qeqqanut pisillugu. Taava Kristin immaqa illuanulluunniit pisilaarlugu. Taava ja. Tippu, Kristin massakkut inigisaani inissillugu. Allannguilaarlutik ja. Ilaa. Allanngueqattaalaarput. Taava aalajangersimasoq atuinnarnagu. Tassa uanga maluginiartarakku Pilunnguaq qeqqaniileraangat arsarnerat Nuup sukkatsittartoq. Ja. Lykke. Iseqqissimariarami. GSS arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq. Siuaniikkunarpoq assiinermi. Tassa. Aamma Christine taamatut målereertuusaarluni. Qulaani. Qummut pissassinnagaluarpoq. Suu. Underhåndertuusaariarpoq. Aappaku 3 meteri. Tippu sukkanerusumik silataaniinnerul assersuisuni qaninnermik tippu. Taava avasinnerulaartuuguni taavalu tilløb tassa takinerusumik arpalersorluni sukkatsinnerusartuuguni periarfissaq aamma anginerussagaluarpoq. GSS. GSS-imi Lykke Frank Hansen isertitami pingajussaa isertillugu. GSS qulingiluaartippaa 9-3. Malunnarpoq GSS-ip tippu siuarfiginerusarpaat Christineminngaanniit, taamaammat Christine inissaqaraluarpoq pissinnissamik. Aamma 3 meteri ilumut iluaninngaanniit. Kisianni tassami Christine siuarfiginissaa ulorianarami. Finteriataallaqqinnermik taavalu temposkift tassa sukkatseriataartarami Christina. Taamaattumik immaqa aamma siuarfigerujussuarneq ajorpaat. Taakku tippu massakkut 3 meter eqqarakasiani ila inissittarami. Ja. Ungasillinerusartuuguni taavalu arpalersoreerluni arsaq aallugu. Susoqartoq una. Ivana Meinke, minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Nutsuasoorunaq, ja, kinaatigut. Atagu tukssoq. Immaqa atorluarsinnaagunikku periarfissarsingatsiarsinnaagaluarpoq ataatsimik amerlanerunertik. Fløjigissaaramik atorluarsinnaagunik. Ja. Taakku. Ilumut aamma sinaaniittutik atorluannginnermi Nuummiut. Imaattoq. Nuunu Maria taavalu aamma, ja, Aviana Kaajammat oppressersinnaasaraluarpoq. Silataaninngaanniit massakkut misileeqattaaramik iluatsissanagulu. Ja. Uffa isuaniittut pikkoritsigisut taamak. Ja. Ila. Arsaq ingerlaterujoorsinnaagaluarpaa presseqattaarujoorluta taava periarfissaq takkutissaqqaaraluarpoq, ja, taamatut avataaniit misileeriapalluttarnermi iluatsinnerlu ajuleqqallugu. Naja. Lyberth, ila? Ja. Massakkut anigallarpoq, qeqqanut isertinneqarpoq Clara Nielsen. Aamma SAK-mi siornatigut arsaqataasarpoq ukioq manna tassa GSS-imiilluni. Ei, ala. Nivi. Nivi tassa bakki tamaasa aamma ulorianarfigisaramigit inuusuttunnguaq GSS-imi. Team timeout Nuuk tusaraassaagut. Pause. Pilu iserluni Christine venstre back kuumaqqinassaasi. Forsvari taamatut ingerlatiinnarsiuk. Mattuttarpasi. Qimmalaarlugu, hej. Qimmaqqilaariarsiuk. Siuaqqarsuartarpoq akornanni inissisarujorujussuuvoq. 14-iullarmermi tunisikkaanniassanngikkaluarpoq. Aamma Nuunu atorluarsinnaavarsi, ikani freeqqavataartarami. Taava soorlu qeqqaninngaanniit taakku immaqaluunniit pressipallattoq Nuunumut ingerlaannaq bakki. Sukkaani. Hej. Tassa eqqaasarpoq Pilunnguaq Olsenip taassuma ajoqusernikkut eqqaavaa. Ja. Isuaniittutik atorluarnerusariaqarlutik. Forsvarimi aamma eqqaavaa Kuutaap ajunngitsumik inissikkaangamik, ajunngitsumik inissittaraluarpoq kisianni ukua kontrat taakku isaatitsiffigineq. Suu, GSS aamma taakkua ilisarnaatigilluaramikkit ila sukkasuumik saassussilluni. Ja. Måli ajornanngitsunnguit. Tassa uani suli ataatsimik amerlanerunertik atorluanngilaat. Aamma pulagami inissaq. Aap. Ai, aamma tunniunnerluni. Stussilaartartuugut. Ja, ikku ilaa. Ja. Taava iluatsinnissaanut periarfissaq anginerussagaluarpoq. Ja. Ui. Lykkep arsaq tunniunnerluttooramiuk. Minutsit arfinillit kisimik amigaataalerput. Immikkoortumi siullermi 10-3 GSS siuaqqapput. 24 minut målit pingasut Nuumminngaanniit ingasaagisassaanngillat. Suu. Aamma arriikkami ullumikkut sukkanerusumik arsarsinnaasaraluarput. Taamaattumik aamma GSS assersuisuini malinnaanissaq ajornanngitsuararsuarpasippoq. Ikioqatigiinnatillu aamma. Ja. Ilaa. Imatut. Ataasiakkaarnerullutik. Straffertussaassappat Nivi feltip iluaniikkami. Ja. Innoq Petersen. Suu. Siullermiuk. Tippu Rafaelsen siulleq isertilluarulornikuuaa. Ai, tamatumuuna Nivi Fly. Aamma taanna chokoladehøjde imaattorami ila. Aap. Aana qula ammanerugaluarpoq. Ammanerugaluarpoq. Ja. Periarfissarsioqqipput GSS. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput. Lykke, taamatut. Ja. Aallartinnaveersaagassaagami. Annerpaamik 3 meterimik. Suu. Siuaqqasariaqarami. Aap. Asserniassagaanni. Siuarfigineqannginnami. Nuuk periarfissarsioqqipput. Pilunnguaq Rosing-Wille. Navarana Davidsen. Christina. Tassa ukua. Aap, suu. Ja. Ivana Meinke. Tassa GSS-ermiut siumut arpapallukkaangamik tamatigungajak iluatsitsisarput. 12-13. Aa, salloqi. 12-3. Qulinik amerlanaaraluarpat. Aamma ajunngilaq qulinik ilaniarlugu unammineq pissanganarsillugu. Sivisuallaannginnersoq, ja. Tassa aamma imaassinnaavoq Nuummiut aqagumut ilaa piareersarlutik uani eqqissiivillutik arsartut. Isumaqatigereersimassapput immaqa qanorluunniit. Isikkoqaraluarpat. Ajunngilaq. Suu. Tarfimmi. Aqagumut kissassaatitut. Taamaappoq. Aamma GSS-ermiut soorlu Lykke eqqissisimanerorpasippoq. Ulluni allani naleqqiullugu. Ivana, ai, straffertussaassapput. Ja. Tunilluataavikkaluarpaa Nivi Jensen Petersenip. Ivana Meinke. Nivi Jensen Petersen strafferluni isertitseriartussaassaaq. Målmandiluunniit nikerianngilaq. Målimiittortut paarlaassimavaat. Massakkut Juaannguaq Ottosen Møller isersimavoq målimi. Minutsit marluinnarput. Ivana Davidsen. Pilunnguaq Rosing Wille. Christina Langelu silataaniipput. Periarfissarsiorlutik. Allaarpallaarsimavoq Christina, ja, Lange. Taamaattumik GSS frikast. Apo. Ja. Alloqarpallaarpoq Nivi. Soorlu aatsaannguaq GSS-ermiut takusarpassi silataaniittut sukkatsereerlutik arsaq tigusarpaat. Periarfissaq taanna anginerusarpoq. Nuummiut aamma taamaasiuvugut. Amaakkami. Ila. Taavalu immaqa stregertik atorluarnerullugu screeniuteqattaarlugu. Ai, ai. Pilunnguaq kusanavimmi. Ja, ja, tigumminerulaarsimasuuniuk arsaq. Kisianni aamma qaangilluataapallakkaluarpoq, ja, Pilunnguaq sukkasoorujussuugami. Tassa taanna Pilunnguup. Taava talerpimmut saamimmulluunniit tamaasa assigiimmik pikkoriffigigamigit. Nivi Pajuk. Straffimarlutsiarsuit. Nivi arsarluaraangami tassa. Ajunngitsumik iserteriaraluarpaa. Suu. Christina qulaatigut. Kisianni. Tassami aamma immaqa isertarsinnaagamiuk. Taamatut målmandi, qanoq ataqqivallaalertoorlugu. Ja. Ila imaattoq arsaq stolpernarsisoortarami målmandi assigisaqattaaraangat. Taamaalillutik mumipput GSS 14-eerput. Uu, pingasoraartut. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat minutsit 10 missaat qaangiuppata. Maanna aallartilerneqartarpoq.